Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini, 23 Tubeṛ 2021. Surfut-aɣ i leɛḍil-agi i d-yellan, ala xaṭer ssebba iban d acu-t, truḥ trisiti. D'ailleurs, waḥed ssaɛa i truḥ, aql-aɣ s tcemmaɛt, akka d-tettwalim, am tura i d-tuɣal trisiti dagi ɣur-neɣ. Donc, atan ǧǧiɣ tacemmaɛt tecɛel dihina, kac ma truḥ diɣenni, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. D acu nhegga-d yiwen n leqdic, ad d-nini, annect-ilat, riche akken qqaren, ur nebɣi ara ad t-nḍeggeɛ kan akka. Nenna-yas ilaq ad t-id-nawi. Aṭas leḥwayeǧ i d-yeḍran ass-akini, dakini ɣur-neɣ, u diɣenni mačči ɣur-neɣ kan, i tmurt n Lezzayer diɣenni, ama deg waddal, ama deg wayen yeɛnan timetti, la météo, ula la météo, trisiti truḥ. Voilà, donc, nniɣ-as, ilaq, xas akka iruḥ lḥal, nesɛa leɛḍil n nneṣ ssaɛa, azgen n ssaɛa, meɛna ad t-id-nraṭrapi, ad d-nefk kan l'essentiel, ad nɛeddi ar l'essentiel, tin ɣer tin, ad wen-id-nefk ttfaṣil, qqimet-d yid-neɣ. Donc, ass-akini, aql-i, akken wulf qqareɣ-awen-t-id s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, bac ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen, ladɣa imi ara nẓer, azekka ad turar terbaɛt n la JSK timlilin tuɣalin n la Coupe de la CAF. Ad d-nini kan d yiwet temlilit yesɛan terbaɛt n la JSK timlilin tuɣalin, yiwet temlilit yesɛan l'importance, bien sûr, bac ad taẓ ar zdat, bac ad teqqim toujours i la compétition africaine, anda tebɣu tessiweḍ, meɛna ad teqqim. Donc, d acu ara d-nini di lmezwir, ad d-nawi awal ɣef la JS Saoura, nettat ass-agi attan tkalifyi, turar mačči di Beccar, turar deg unnar Ɛumar Ḥemmadi di Lezzayer Tamaneɣt, meɛna turar am di dqiqa tis 78, aṭas n waman i d-yewten ɣef unnar, teḥbes temlilit, armi i ssufɣen akkit aman deg unnar, uɣalen-d, taggara tfuk temlilit, yiwen ɣer wayeḍ. Donc, la JS Saoura, nettat attan tkalifyi. Tkalifyi ɣer, donc, le prochain tour, akken teẓram, nettat ad tikkat di la Coupe de la CAF. Azekka llant temliliyin nniḍen, tamezwarut d takini n la JSK, tis snat d tin CRB akk d tin n Sṭif. Ad nbedd ɣer tin n la JSK, ad d-nebdu yes, ass-akini, lwali n Tizi Wezzu, akka tettwalim ɣer deffir-i, yerza ɣer unnar umenzu n Nuvember, anda i d-iẓur, iẓur-d imyuraren akk diɣenni d imyuraren d yimḍebbren n la JSK, ɣef uqerruy-nsen Yazid Yarican, yerza ar dinna, yedda yid-s unemhal n ilemẓiyen d waddal, d yimḍebbren n dinna n lestad. Lwali yerza-d ar dinna bac ad yunkuraji la JSK akken ad tɛeddi ɣer zdat. Donc, voilà, d acu, ma tebɣam kan ad d-nawi, akka d-tettwalim dakini, lwali yettbin-d ar tama-s, ar tama tazelmaḍt-nneɣ nekkni, akka t-nettwali, Yazid Yarican, umbeɛd yella unemhal, yella Ǧaɛfar Ayt Mulud, i d-tettwalim akka dakini di tlemmast, umbeɛd yella unemhal ilemẓiyen d waddal. Voilà. Donc, tettwalim diɣen dakini, llan yimyuraren n la JSK, rrif lwali, yehder yid-sen, ɛla ḥsab ttṣawer i d-tefka la communication la JSK, voilà. Donc, c'est un encouragement, c'est un apaisement pour la direction n la JSK diɣenni. Donc, ayakini akkit yesɛa azal bac la JSK ad tili, ad tqabel timlilit azekka akken iwata. Nniɣ-awen ass-akini, deg yiḍ-akini, truḥ trisiti, d ayen imahat ad yili uqelleq ɣef trisiti, il faut faire attention, ur tettruḥ ara azekka deg unnar, imi ad turar la JSK, akken teẓram, ad turar ɣef 7 n tmeddit. D lweqt ideg i truḥ trisiti dagi le centre-ville. Donc, ncallah kan ur d-tuɣal ara temsalt-akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-nawi ass-akini. Surfut-aɣ, nebɣa ad d-nheggi leḥwayeǧ nniḍen, meɛna malheureusement xeṣren-aɣ leḥsabat s trisiti i iruḥen. Donc, ad nkemmel kan, ad d-nini, donc la JS Saoura, nettat tqualifié. Tura teggra-d les compétitions africaines, la JSK, akka wen-id-nniɣ, ad turar ɣef 7 tmeddit. CRB, nettat ad turar timlilit tuɣalin akked l'ASEC Mimosas n la Côte d'Ivoire. Texṣer-d CRB dinna 3 yiswiyen ɣer 1, donc ad teṣɛeb temlilit-akini. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 7 tmeddit, ula d nutni, sin ɣer-s, diɣenni, Sṭif, nettat, ad d-terzu ɣur-s Nouadhibou n la Mauritanie, texṣer-d dinna 3 yiswiyen ɣer 1, d timlilit ara d-yilin ɣef 6 tmeddit. La JSK, d acu, amek ara tili temlilit-agi? Normalement, tous les atouts de son côté, akka wen-id-nexdem le titre dakini. Tella kan yiwet lḥaǧa ad d-nesmekti, ayen i nezmer ad t-id-nini, c'est que tarbaɛt d tin i irebḥen Lmerruk dinna, mebla ccek d tinna ara d-iqeddem Henri Stambouli. En plus, ad yiki imahat nnezla, imi netta, akken teẓram, ur yeddi ara Lmerruk pour des raisons organisationnelles, neɣ amek ara t-id-nini, donc ur yeddi ara Lmerruk, donc ur d-yekki ara. Mais azekka, ncallah, ad d-yekki netta diɣenni, quand même, c'est un bon attaquant. Yezmer ad yexdem la différence. Wid i d-yekkan, ad d-smektiɣ kan, yekka-d Sidi Ṣaleḥ, yurar akken iwata, Kerrum, Buḥekkak, Doumbia, bla ma nenna-d, Ben Zayed, yeɛni la même chose, Ben Abdi, Ilham, Meddan, Xalfawi, Ben Sayaḥ, Harun. Wid i yeddan diɣenni, Remḍan, Lɛurfi, Neccaṭ, Ɛerfi, Nayt Salem, Merrazi, Ben Cluc, Ben Belɛebbas akked Ɣanem, rnu-yas nnezla. Donc, normalement, l'équipe n la JSK ad texdem ayen lɛali azekka. D acu kan, ad d-nini, ad d-nesmekti pour les FAR, lmatch-is aneggaru, timlilit-ines taneggarut, turar-itt di Ṭanja, terbeḥ-d 2 yiswiyen ɣer 0. Attan tura classée en cinquième position, tesɛa 9 tenqiḍin, terbeḥ snat temliliyin, tlata les matchs nuls, texṣer yiwet. Attan deffir Wydad n Casablanca, 16 les points i tesɛa, deffir n Raja, 15 les points, Ddifaɛ Lǧadida, 14 les points, u nettat tklasi diɣenni avec la JS Soualem s 9 les points. Waki bac ad d-nesmekti kan amek i la position akini. Donc, normalement, la JSK ad tili, ad tewjed akken iwata bac ad terbeḥ timlilit akini. Nettkemmil, d acu, tura ad nɛeddi ɣer le championnat, la Ligue 1, akken teẓram, iḍelli tebda, neɣ tebda tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, anda Lmuludya n Wehran terza ɣer Qsenṭina, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer 0. Iswi akini, iswi amezwaru n tilɣuɣa useggas akini yewwi-t-id Yadadan di dqiqa tis 57. Timlilit akini ila f uqerruy-is les arbitres Buslimani, Racedi akked Belbacir. Ad d-nini kan timlilit akini dɣa les arbitres akini wten s ufus azuran, imi fkan rebɛa les avertissements i yimyuraren n Lmuludya n Wehran, u sin les avertissements i yimyuraren n Constantine, CS Constantine. Akken teẓram, tarbaɛt n Lmuludya n Wehran tura yettunṭrini-tt Ɛezdin Ayt Judi, i iferḥen mliḥ s la victoire akini, bien sûr. Ass-agi llant-d temliliyin nniḍen tameddit akini. Timlilit gar Nnahd d l'USMA i ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lwidad n Tlemsan i irebḥen NC Magra yiwen yiswi ɣer ulac. Lparadu i irebḥen l'ASO Cclef yiwen yiswi ɣer ulac. D l'US Biskra i yerzan ɣer Lqebba, anda turar d RC Larebɛa, tekraẓ-itt s 5 yiswiyen ɣer ulac. Voilà d acu les matchs i d-yellan ass-akini. Akken teẓram, timliliyin trebbuyaɛ yettikin di la compétition africaine, reportin merra les matchs-nni, anta tikini, la JS Saoura akked Relizane, l'Entente de Sétif akked Hilal Chelghoum Laïd, l'Olympique Lemdeyya akked la JSK, Lmuludya n Lezzayer akked CRB. Tikini reporté i wass wis sin n wayyur n novembre akini zdat-neɣ. Donc la JSK, timlilit-ines ad d-tili nettat d l'Olympique n Lemdeyya. Voilà, ass-akini, justement, ayen d-yerran lwelha, l'équipe de réserve n la JSK terza ɣer Lemdeyya, anda d-tuɣal s les 3 points, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen, akka tt-id-tettwalim terbaɛt akini. Donc, texdem une surprise, akka i d-tettwalim dakini, le texte-agi i d-xedmen akka dakini, surfet-iyi, balak ad t-id-beggneɣ mliḥ, illa winna takini, les annonces-agi, le direct akked la chaîne, atan wexxreɣ akkagi. Voilà. Le texte-agi d-ketben d la page Facebook la JSK i t-id-iketben, l'équipe U21 bat l'OM Médéa U21 2 à 1 au stade Si Hamdan de Médéa, un bon résultat ramené de l'extérieur. Ayagi yella-d i lweqt ideg yella-d, teqwa lhedra i ṣṣbeḥit akini ɣef wid i yerzan ar dihin, rzan 12 imyuraren kan. Umbeɛd la JSK tefka-d un communiqué, tessefhem-d acuɣef i d-yella wayakini, acuɣef 12 kan yimyuraren i yerzan ɣer dihina. Le communiqué i d-tettwalim ɣer deffir-i, ad t-id-nesɛeddi. Sfehmen-d belli l'équipe U21 de la JSK terza bac ad turar di Lemdeyya deg unnar Si Ḥemdan n Médéa, ilmend n wass amezwaru, tilɣuɣa la Ligue 1, donc U21. U nnan, sfehmen belli terza s 12 imyuraren kan. Acuɣef? Ay axaṭer lketra n yimyuraren U21 d nutni i engagin, donc qualifien-ten d winat, la Coupe de la CAF. Ɣef wayakini, donc, ɣef wayakini i tenqes, akken teẓram, azekka ad turar la JSK, donc la priorité, bien sûr, la priorité pour ce qui est prioritaire. La réserve, d'ailleurs, qqaren-as la réserve, c'est une réserve. Donc, le plus important, bien sûr, d tarbaɛt n la JSK tamezwarut, d tarbaɛt tamezwarut, tinna i d le plus important. Voilà, donc, d acu i d-yellan, mačči kan aya, xaṭer la JSK tura, c'est des équipes, tella la réserve, tella l'équipe nniḍen, la réserve nniḍen pour le championnat, takini d wid, d imyuraren qui ne sont pas qualifiés pour la coupe de la CAF, i d-recruté tnemhalt tajdiṭ, neɣ i d-recruté Yazid Yarican mi d-yewweḍ ɣer dakini. Donc, wikini, nutni uraren dihina, deg Ɛeẓẓugen. Teffeɣ-d tteswira-yakini d-tefka la communication la JSK, anda i d-nnan belli imyuraren akini qui ne sont pas concernés par la Coupe d'Afrique, ass-akini xedmen yiwet temlilit, match amical, nutni akked la JS Ɛzazga deg unnar Iɛeẓẓugen, anda tfuk temlilit sin yiswiyen ɣer sin, akka i d-tettwalim dihina, sin yiswiyen ɣer sin, l'essentiel Seyyan, bien sûr, xedmen ayen zemren. Voilà. Donc, surfet-iyi ad ssaliɣ, parce que la technique, ad twalim kan l'image, des images i d-yeffɣen dihina. Temlilit-agi, qwa lɣaci i yerzan bac ad walin imyuraren i d-recruté Yazid Yarican, deg mi d-yewweḍ netta akked tnemhalt-ines. Akka d-tettwalim dakini, ttbinen-d kan ciṭuḥ les supporters, aṭas i ikecmen bac ad walin timlilit-akini. Dɣa, ma yella newwi-d awal ɣef les supporters, ass-akini yewwi-d awal uɣlif ilemẓiyen d waddal, Mass Sabgag, normalement. Donc, yewwi-d awal ɣef tuɣalin n yimyuraren ɣer les stades bac ad ḥeḍren les matchs. Ma tebɣam ad nsel d acu i d-yenna, yenna-d normalement ad d-yili wayakini, Sebgag, Mass Sebgag, yenna-d normalement ad d-tili tuɣalin akini deg wass wis sin tilɣuɣa, lmeɛna-s ass n 29 ṭuber akini ara d-yili tuɣalin akini. Mass Sebgag d waki i d-tettwalim ɣer dakini ar deffiri, d wakini i d aɣlif ilemẓiyen d waddal. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna, wwiɣ-d kan akka ad nekkes ṭṭrif n wayen d-yenna. Ad s-nsel d acu i d-yenna ɣef wayagi. Yewwi-d awal s taɛrabt, ɛla kulli ḥal. Yenna-d belli ad uɣalen ass n 29, msefhamen nutni akked comité scientifique d wayen akk wid yettḍebbiren ɣef wayakini. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna. الاجتماع على مستوى الاتحاد الجزائري لكرة القدم مع اللجنة العلمية، اجتماع نظن تم على مستوى وزارة الصحة، ولكن بحضور الطرفين. ويعني القرار الذي يصدر هو أنه تفتح الملاعب والقاعات الرياضية للجمهور ابتداء من الدور الثاني من البطولة الوطنية، ابتداء من الجولة الثانية من البطولة الوطنية، نهاية الأسبوع القادم. وبرك يعني كاين الشرط اللي هو يعني أساسي، أنه يكون هناك الجواز الصحي. معنى ذلك الذين التلقيح، الذين يريدون مشاهدة مختلف المباريات في البطولة الوطنية أو حتى مشاهدة الفريق الوطني في المناسبات القادمة، عندما يتأتى ذلك يجب أن يكون لديهم جواز صحي. Voilà, teslam-t-id, meḥsub yenna-d belli ad d-tili tuɣalin akini, meɛna wid ara ikecmen ɣer wennar bac ad kecmen ɣer lestad, mačči ɣer wennar akk anda ara uraren, yenna-d lmeɛna-s ilaq ad sɛun un carnet de vaccination, lǧawaz ṣṣeḥḥi, akken i s-qqaren s taɛrabt. Donc, ilaq ad as-sɛun. Mass Medwar niqal netta yeqqar ilaq ad tili un taux de vaccination ad iɛeddi 50%, ɛla ḥsab awal i d-wwin di la presse, ladɣa waɣmis n compétition, yenna-d belli ilaq ad iɛeddi un taux de vaccination di tmurt n Lezzayer 50% uqbel ad uɣalen yimferǧen ɣer les stades. Mais atan teslam-d i lewzir ass-akini imi yerza ɣer tama n Leɣwaṭ waqila, bac ad yexdem yiwet n zzyara dinna. Yewwi-d awal akini, yenna-d belli tura zemren ad uɣalen, u yenna-d belli c'est des instructions le Premier ministre, ɛla ḥsab-is akka i s-id-nesla, newwi-awen-id kan un extrait, c'est l'essentiel. Donc, tuɣalin ass wis sin tilɣuɣa, lmeɛna-s ass n 29 akked 30 tuber. Tis snat, ccerṭ ilaq le supporter, imi ara yekcem, donc ilaq ad yesɛu un carnet de vaccination, sinon ur yekcem ara. Bien sûr, ilaq ad yesɛu diɣenni atiki ad ixelleṣ bac ad yekcem. Voilà d wacu i nezmer ad t-id-nini. Ma d ayen d-yenna Mass Medwar, bien sûr, am akken iɛedda-t wawal, Mass Medwar i tettwalim akka dakini, netta yenna-yak ilaq ad yili un taux de vaccination iɛeddan 50% di tmurt n Lezzayer, c'est-à-dire c'est lié ɣer tmurt merra. Ur neẓri ara tura amek, ɣer wanda ara tfak teqsiṭ-akini. Voilà. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen nniḍen i yeɛnan ama d la JSK, ama d la LFP, ladɣa Medwar d acu i d-yewwi, akk diɣenni la revue de presse, kra n wawalen ad d-nawi fell-as. Qqimet-d yid-neɣ. Ftiya. Ad nuɣalet ihi ar wawal i d-yewwi Mass Medwar, i d-wwin deg uɣmis n compétition, anda d-yenna belli tlata trebbuyaɛ, Relizane, l'Olympique n Mdiya akked Larba, ur seɛɛunt ara les licences de les joueurs-nsent. Acuɣef? Ay axaṭer sɛant ṭṭlaba, ilaq ad tt-xellṣent. Yenna-d meɛna llant trebbuyaɛ nniḍen, bla ccek tettiki ula d la JSK, yenna-d négocient un compromis avec la FAF. Donc, voilà amek i d-yenna. Yewwi-d awal ɣef trebbuyaɛ diɣenni ur qebblen ara ad urarent les compétitions, ticki sɛant sin les joueurs en équipe nationale des locaux. Yenna-d normalement ayakini tura ur tqebblen ara. Yenna-d ticki tlata yemyuraren, maɛlic, meɛna sin, c'est-à-dire ma sɛan tlata yemyuraren en équipe nationale, c'est normal ad s-reporter le match ur netturar ara. Mais ticki sin sɛan la réserve, sɛan ttawilat, sɛan imyuraren, donc normalement ilaq ad leɛben. Yewwi-d awal aneggaru, yenna-d ɣef wayen yeɛnan acḥal n trebbuyaɛ ara d-yekkin di tilɣuɣa i d-itteddun, mačči d takini, ar zdat. Yenna-d bac ad tt-id-nṣubb ar 16 neɣ ar 14 neɣ une super ligue, yenna-d ilaq ad d-tili, ad teḍru une assemblée générale ɣef wayakini. Voilà d acu i d-yenna di la presse ass-akini i d-tewwi, surtout i d-tewwi weɣmis Compétition akken i t-id-nwala. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer la JSK. La JSK yewwi-d awal ass-agi diɣenni Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, ɣef wayen itteddun daxel n terbaɛt-akini. Yenna-d di lmezwir, ɛla ḥsab l'entretien yexdem d Compétition, yenna-d ass-akini, neɣ ass-akini ad yili yehder d yimyuraren, neɣ azekka ad yehder yid-sen bac ad ten-imotivi, bac ad rebḥen, akken ad rebḥen timlilit i d-itteddun. Iwɛed belli ad d-tili timlilit gar-as akked tɣamsa, imi ara iɛeddi lmatch akini, bac ad d-yeḥku akkit d acu yeḍran yid-s, d acu yeḍran yid-s, yenna-d ad d-yeḥku kulci. Yenna-d lḥaqiqa imdanen fehmen nekkini ttwarebbaɣ, ur ssawaḍeɣ ara ɣer wayen n diri. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan le recrutement n Zerdum, yenna-d c'est un échec à la dernière minute, yenna-d l'Étoile du Sahel, neɣ Itri n Ssaḥel, yesya ad inégocier yid-sen bac ad d-yaɣ le contrat n Zerdum, ur yessaweḍ ara jusqu'à la dernière minute, yenna-d belli yexdem lmeǧhud-is bac ad t-id-yawi, bac ad irenforcer l'équipe, ur yessaweḍ ara. Umbeɛd yewwi-d awal ɣef kra n yimyuraren i d-kritikin di les réseaux sociaux, i d-yennan belli llan kra n yimyuraren ttwassnen belli, ad d-nini nekkni s teqbaylit neqqar ttferfiren, ils sont indisciplinés. Yenna-d non, yenna-d nekkni ad nexdem une discipline de fer, yenna-d ur nettaǧǧa ara yiwen di la JSK ad icemmet la JSK, ad yerwi s yir, avec un mauvais comportement neɣ l'indiscipline. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan la dette, la CRL, yenna-d la JSK ad nxelleṣ pour qualifier les joueurs-nneɣ. Donc ad yili dayen yemsefham d la commission de règlement des litiges bac akken la JSK ad txelleṣ, wa ad yuqem, wa ad yaẓ, wa ad tqualifier les joueurs i d-recruter. Voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. Ad nezzi tura ɣer Karim Ziani. Karim Ziani i d-tettwalim ɣer tama-w akkagi, ɣer dakini. Karim Ziani, netta yewwi-d awal ɣef kra n lehdur i d-yeffɣen di Facebook, les réseaux sociaux, ladɣa kra n les pages, llant kra les pages ḥemmlent ad skeddbent. Yenna-d, wwin-d belli rewleɣ ɣer Fransa, yak ur rwileɣ ara ɣer Fransa, aql-i dakini deg Iɛeẓẓugen i nettprépari akked terbaɛt n la JSK, ladɣa wid qui ne sont pas concernés par la Coupe de la CAF. Yenna-d donc aql-i dakini, yenna-d il n'a jamais été question bac ad démissionner, yenna-d aql-aɣ nxeddem akk lmeǧhud-nneɣ bac akkenni tarbaɛt n la JSK ad tekkalifyi. Voilà d acu i d-yenna Karim Ziani, donc anemhal n waddal n la JSK, d waki i d-yenna ass-akini, wwin-t-id, ayen akki la réponse akini, wwin-tt-id di tɣamsa ass-akini. Ad nɛeddi tura ɣer Sṭembuli, asleɣmay Sṭembuli. Ass-agi ad yili yexdem la conférence de presse-ines. Malheureusement, ur nesɛi ara lweqt bac ad d-nejmeɛ kra, ad wen-t-id-nawi. Azekka ad d-nuɣal, ayen akk i d-yewwi, ad wen-id-neḥku fell-as. Neẓra kan yiwet lḥaǧa di ṛṛadyu, la radio nationale yewwi-d awal ɣef tamezwarut, ɣef lḥala-s netta, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim, akken taɣect-nni n Sliman Ɛezzam, ad t-irḥem Rebbi. Yenna-d belli mbeɛd lmatch akini contre les FAR, yenna-d ad hedreɣ akk d les responsables, umbeɛd dinna ay d-ibin ma ad qqimeɣ neɣ ad ruḥeɣ. Yenna-d nekkni tarbaɛt n la JSK texdem yiwen uḍar ar zdat bac ad tkalifyi. Yenna-d meɛna le match uzekka il est compliqué. Yenna-d ilaq les joueurs, yenna-d les joueurs-nneɣ, ils sont conscients, ils ont une bonne concentration, ilaq ad sɛun une bonne concentration i lmatch akini. Ɣef yimyuraren i yuraren di temlilit tamezwarut, ufraren-d akka, uraren mliḥ, yenna-d nekkini un grand joueur, ur d-ittbin ara deg yiwen lmatch kan, ilaq kul les matchs ad d-ittbin ixeddem leqdic lɛali. Yenna-d ayen yellan yelha i temlilit akini tuɣalin, c'est que la JSK ad récupérer Nezzla, donc c'est un atout, yenna-d c'est un atout bac ad d-yekki di temlilit akini ara d-yilin azekka ɣef 7 n tmeddit. Voilà d acu i d-yenna ass-akini Henri Sṭembuli. Donc, tura, ma tebɣam ad nɛeddit ɣer la météo, uqbel ad d-uɣaleɣ, neɣ uqbel ayakini, bɣiɣ quand même ad nsel i yiwen, un supporter i ɣ-d-issawlen ṣṣbeḥ akini, waki d Racid, bɣiɣ ad as-id-teslem d acu i d-yenna Racid n Lezzayer, di Lezzayer tamaneɣt yettɛic, donc bɣiɣ ad as-id-teslem d acu i d-yewwi ass-akini ɣef temlilit akini, ɣef temlilit, ɣef leqdic n la JSK en général. Ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ la photo anda ulac, ulac, ba ad d-nessali ttṣawra akini, wa s-id-nsel i Racid d acu i d-yenna di Lezzayer tamaneɣt. Ad tɛeṭṭel cwiya, waḥed n 10 dqayeq, slewt-as-id i Racid d acu i d-yenna. Voilà, asawaḍ ar Racid, ad d-nsel d acu i d-yenna. Allô, anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Nekkini d Racid i d-issawalen i Lezzayer. Racid i Lezzayer, lɛeslama-k a Racid, oui. Allah yesselmek. Amek i tettilim? Ça va, ok. Ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ ceɣleɣ l'actualité-agi n JSK. Oui, oui. C'est un, enfin, c'est des périodes qu'on n'a pas l'habitude de vivre. C'est des scénarios, c'est des scènes, c'est des situations qu'on n'a pas l'habitude de vivre. Oui. Tura, est-ce que c'est un sujet pour le respecter, ad hedreɣ fell-as, je dois proposer la question-inek. Non, est-ce que j'ai le droit, c'est-à-dire de dire ce que j'ai dans ma tête, ayen i ttwaliɣ, ayen Non, ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, quoi. Muqel kan. Tamezwarut, tenniḍ-d isem-ik, neɣ xaṭi? Tenniḍ-d isem-ik. Nniɣ-ak-id nekkini d Racid. Racid, voilà, semmeḥ-iyi a Racid. A Racid, tamezwarut, ini-aɣ-id ɣef le match uzekka n la JSK d les FAR, amek i t-tettwaliḍ keččini? Bon, nekkini ttwaliɣ c'est un match piège. Oui. Il faut jamais ad d-nini qu'on est qualifié, neɣ nesɛa des écarts. Il faut rentrer avec un esprit comme si on l'a nexser. Oui. Ur nerbiḥ ara. Il faut surtout, surtout une détermination. Et surtout, amek i qqaren tura, retrouver cette sérénité. Parce que, amek i ttwaliɣ nekkini, amek ayagi yeḍran i lkul la semaine-agi, yezmer ad déstabiliser les joueurs. Oui. Donc, il faut les remobiliser. Faut, amek i qqaren tura, ad bedden akken iwata lḥal. Ad ten-ǧǧen un peu tranquille. C'est-à-dire, il faut pas mettre trop de pression supplémentaire. Oui, oui. Ilaq ad sen-fken ciṭuḥ n lehna, ilaq ad xedmen dans le calme, dans la sérénité, dans la détermination. Absolument. Oui, oui. Donc, ils vont repartir à zéro. Am ticki ur d-rbiḥen ara i Lmerruk. Voilà, wagi, d'une part, wagi, amek i qqaren, d'une part psychologique, c'est un travail psychologique qui se doit se faire. Oui. Mais akken i d-nniɣ, ilaq un peu de sérénité, ilaq ad d-beggnen belli on est une direction solide, aql-aɣ akid-wen, il y a rien à craindre, quoi. Absolument. Parce que un joueur, tura, l'effectif akken tella, ɣas akken ur t-id-qqaren ara. Oui, le fait ad slen acu yeḍran les réseaux sociaux, yarican acu yeḍran, lqil u lqal, et cetera. Ccɣel, amecki, ils vont un petit peu lâcher de concentration, فهمت؟ Oui, oui, oui. Donc, mačči d ayen ara d-inin, mačči, mais d ayen, ilaq ad teḥṣuḍ d acu ttxemmimen à l'intérieur, فهمت؟ Absolument. Alors, il faut y aller au fond de leur main pour les rassurer, pour les motiver, aql-aɣ mazal-aɣ hier, on est là, Iran, c'est juste, enfin, c'est un accident dans la vie, ça peut arriver au plus malin. Absolument. Donc, c'est quand même vrai, il a une mobilisation. Absolument. Oui, d awal lɛali. Voilà, pour pouvoir affronter l'adversaire qu'il faut vraiment très prendre au sérieux. Donc, vraiment, Inch'Allah, on aura la qualification. Absolument. Il faut pas compliquer la tâche, nekkni. Oui, oui. C'est ça, on est en train de se compliquer la tâche. Absolument. Il faut se concentrer sur le travail u xlaṣ. يعطيك الصحة. Voilà, voilà. Donc, faut pas, amek i qqaren tura, on va se désarmer, ccɣel, ad nefk l'avantage i l'adversaire. Non, contraire. Avec des Oui. Parce que ces derniers temps, il y a un acharnement terrible. Oui. Surtout les pages n Facebook, lqil u lqal, et cetera. Oui. J'arrive pas à comprendre lɛibad-agi, parce que leur objectif, c'est quoi ? Oui. C'est quoi ? Ayɣer i d-nniɣ ṣṣbeḥ-agi, j'apprécie vraiment acu d-thedreḍ keččini, la page-inek. Oui, oui. Parce que c'est, amek i qqaren tura, une analyse logique, simple, objectif, ur tesɛi ara tixidas, ur tesɛi ara akerru, ur tesɛi ara l'acharnement, فهمت amek? Oui, oui, oui. Donc, c'est une page positive pour le club et pour les supporters en général. Absolument. Mais c'est une page, il a juste un acharnement terrible, ad tesleḍ i lɛibad. Non, non, quand même. Oui. Pas à ce point. Il y a un président en place, il y a celui qui nous tchemra les détails, je suis ni pour l'un ni pour l'autre. Absolument. Il y a un président en place, ya xuya, ad t-nɛiwen. Ya xi ixeddem pour l'intérêt de notre club. Ad t-nɛiwen. Oui. Ma yella ad n-critique, ad n-critique d'une façon objective, d'une façon spectaculaire, dans le but de l'aider, qu'il se remet en cause. Mačči iwakken ad s-nerẓ ifadden. Absolument. Ya xuya, amdan-agi, ya xuya, ad s-nefk lweqt i s-nefka i l'ex-direction. Ad s-nefk 3 ans, neɣ 4 ans, neɣ. Oui. Umbeɛd ma yella nwala, il s'est avéré à l'échec. L'ancien président, annect-agi, nekkni, on va s'unir pour demander le changement. Absolument. C'est ça. Absolument. Il faut. Ya xuya, mbeɛd ad nwali belli s'il est sur la bonne voie, Allahumma barik. Ma yella ur yemɛin ara, on est là pour réagir. D awal lɛali. Il vient de commencer, ça pleut de partout. Mais c'est quoi ça ? Oui, d ṣṣeḥ. Donc, semḥ-iyi, dernier un point, jusqu'à présent, nekkini, wallah, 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 ma sɛiɣ aucun penchement. Nekkini, on respecte les gens par leurs actes. Absolument. D awal lɛali. Jusqu'à présent, je vois pas, ur d-nniɣ ara il est parfait. Oui. Il a le retard, il a wacu mazal, et cetera. Oui. C'est juste un début, un début, mais je vois pas qu'on peut le reprocher. Oui. Il vient de commencer dans des difficultés. Atan ixelleṣ qrib 4 milliards avec plein de difficultés. Donc, Donc, il faut l'aider quand même dans sa tâche. Ini JSK tella une mendiante, tella teṭṭalab. Tella quand même, tura, on arrive à concurrencer les grands clubs i d-yettawin les grands joueurs. Wagi, c'est un exemple kan, ḥemmleɣ ad kecmeɣ i domaine-agi, parce que lukan ad hedreɣ ur ttfakkiɣ ara. Et pour répondre i lɛibad-agi, tamusni-nsen ala azlu. Donc, ad yehdu Rebbi kunwi, madabikum ad tɛiwnem le club dans ce sens. Oui, bien sûr. Rebbi, on est des Kabyles, ilaq-aɣ tdukli, ilaq-aɣ l'union. Donc, on va s'unir pour ce club. L'objectif, d acu, tella une direction. Ɛiwen-itt, ḥaseb-itt, ya xuya. Efk-as lweqt, ɛiwen-itt, umbeɛd ḥaseb-itt. Absolument. Je vois pas, argaz yiwen ad teɣliḍ ɣef uqerruy-is, d acu l'objectif-inek? Oui. Quand même. Donc, ay ufan ad nemɛawan dans ce sens. Inchallah, inchallah. Ar wayen yelhan, ar tdukli, ad nemɛawna, umbeɛd, ya xuya, ya xuya, maɛlic, fin de saison, lemḥasba. Tanemmirt i Racid, donc, i d-teslam akkagi, yewwi-d awal, yessawel-d, u kunwi akka d asawen tzemrem ad tessiwlem pendant la journée, à partir de 10 heures, tzemrem ad tessiwlem, ad ken-nenregistrer, u ad ken-id-nesɛeddi pendant l'émission. Donc, tzemrem ad tessawalem melmi twaɛam, deg uzal. L'essentiel, ad nili dans de bonnes conditions, parce que tiswiɛin ttiliɣ berra, donc yettɛar-iyi bac ad ken-enregistrer. Mais ma lliɣ akkagi zdat ttawil-inu, ad ken-id-enregistrer, ad ken-id-nesɛeddi. Akka i d-nesɛedda Racid, bien sûr, Racid, tanemmirt-ik, tanemmirt i wayen d-tenniḍ akkit, surtout le bon sens akini, ṣṣwab ayen d-yenna. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayen d-yenna Racid. Donc, voilà, nettkemmil, balak, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef ugeffur, yuɣal-d ugeffur ass-akini. Nexdem-awen-id une petite vidéo ɣef wayen yeɛnan dakini tamurt, dakini di temdint n Tizi Wezzu, yewwet-d mliḥ, yewwet mliḥ, mazal akkagi tura c'est chargé, yekkat, imahat, tura ur zmireɣ ara, je peux pas bouger bac ad awen-id-sekneɣ les images, mais yewwet ugeffur, lḥemdullah, yeqqel-d ugeffur, ad teswa lqaɛa akken iwata, u ad d-teḥyu, ncallah, mbeɛd times-nni iɛeddan deg unebdu-yakini. D acu kan, ageffur igellu-d s iɣeblan, nekkni twalam dakini Tizi Wezzu yegla-d s weɣbel n trisiti, ikupi-yaɣ trisiti, coupure d'énergie électrique. Donc, d ayen i ɣ-yeǧǧan nɛeṭṭel, amek i s-qqaren, l'émission-nneɣ teɛḍel s waḥed n 30 neɣ kter, 35 dqayeq. Malgré ça, on a tenu, nenna-yas ad d-neqqim yid-wen, u ad d-nawi awal ɣef wayen akkit d-yettwaheggan i uzekka, surtout azekka, c'est une journée, d yiwen wass d ameqqran, ncallah ad tqualifier la JSK, ad nexdem umbeɛd di taggara, ad nexdem en direct anda ad nefreḥ u ad tferḥem yid-neɣ, bien sûr. Donc, voilà, tamdint n Tizi Wezzu, uqbel kan ad d-yaweḍ tameddit akini, tteswira akini, tamdint n Tizi Wezzu, tameddit akini, lweqt-nni kan yetteddu ad iɣerreb yiṭij, yewwet ugeffur, xedmeɣ-awen-id une vidéo, tzemrem ad tt-twalim, yewwet s waṭas. Ageffur akini, d akini yegla-d s weɣbel n trisiti. Di Lezzayer Tamaneɣt, le match n la JS Saoura akked terbaɛt-nni n Concorde n la Mauritanie, yeḥbes di dqiqa 78 normalement, i teḥbes temlilit, yeḥbes-itt l'arbitre, armi i d-wwin akk ttawilat, ssufɣen aman i irekden ɣef nnar, mulac yeččur d aman. Donc, ḥebsen timlilit, kksen aman-nni, d wamek qqlen-d ɣer le terrain. Ḥebsen légalement, waqila ḥebsen 45 minutes, i ḥebsen bac uɣalen-d i tikkelt nniḍen, kemmlen timlilit, anda tarbaɛt Concorde akini tigalizi-d, mais ur tessaweḍ ara ad terbeḥ. akken la JS Saoura terbeḥ-d dihina di la Mauritanie. Donc, tessaweḍ ad tkalifyi, neḍmeɛ ula d la JSK ad tkalifyi ula d nettat azekka. Donc, voilà, d wakini i d iɣeblan. Balak kan, balak kan fak, surfet-iyi, ɣareɣ-d lemtul dakini, ttqellibeɣ anwa lemtel i ilaqen ad awen-t-id-awiɣ, ad s-nini wakini, ayen iketben ur ifut, ayen ur nektib ɣef nfut. Hata amek i qqaren, ayen iketben ur ifut, ma yekteb-ak kra, ur yettfat ara. Ayen ur nektib ɣef nfut, ttut, ttut, ur wamit ara. Voilà, bɣiɣ ad t-id-awiɣ wakini. Uqbel ad am-fareɣ, bɣiɣ quand même diɣenni ad d-awiɣ awal ɣef yiwet, akka teẓram, heddreɣ-awen de temps à autre akkagi sur les observations-inu dakini di temdint n Tizi Uzzu d wayen nniḍen. Ruḥ ɣer yiwen umkan, restaurant ɛla kulli ḥal, ikcem-d yiwen, d acu yersa cwiya tenue traditionnelle, mais c'est lié ɣer wayen ixeddem. Donc yersa tacacit, c'est parce que ixeddem yiwet lḥirfa, lḥirfa. Donc imi t-iwala yiwen, ixdem-as akka, yenna-yas: "Qqim, qqim a lbaraka." Yerra-t d amɣar, "Qqim a lbaraka." Dɣa ixẓer-it akka, yenna-yas ayen, lbaraka, meḥsub yefhem belli yerra-t d amɣar. Netta meẓẓi, yettbin meẓẓi, enfin, il est moyen, akkagi. Donc, yenna-yas: "Qqim a lbaraka", yenna-yas: "Ani i d-tiniḍ a lbaraka?" Yenna-yas: "Nekkini, je suis jeune, mazal-iyi jeune." Ixeddem leqdic i tẓuri, donc, remarquiɣ-t wayakini, tiswiɛin llan kra ilemẓiyen, walaɣ-ten xeddmen les remarques, même i nekki xeddmen-iyi-d, ad s-yini, a lbaraka, a baba, ayennat, mi ad txeẓreḍ d ilemẓiyen-nneɣ msakit, llan kra d nutni d imɣaren uqbel imɣaren. Ad n-tafeḍ ccib deg uqerray-nsen, ad n-tafeḍ neṣlen, ad n-tafeḍ, meɛna, yesɛa un regard ɣef wayeḍ, akka, ad s-yini a lbaraka. Donc, imi twala winna, teɛǧeb-aɣ, nniɣ-as: "Xẓer tura", yenna-yas-id, yerra-yas, yenna-yas: "Ayen ay d-tiniḍ a lbaraka, mazal-iyi meẓẓiyeɣ." Voilà. Donc, wid i d-iqqaren lbaraka, mazal lbaraka tella u mazal meẓẓiyit. Voilà, s wakini s ara fakeɣ kan, bɣiɣ akka l'observation akini ad tt-id-awiɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, surfet-iyi, voilà. Ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka ad tili terbaɛt n la JSK akked les FAR Lmerruk. Qqimet-d yid-neɣ azekka, ad nili en direct, u diɣenni à la fin le match, ad nexdem en direct. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.